Gostynin to urocze miasteczko z dużą ilością zieleni wokół niego, ale też i pośród ulic. Zieleni nie brakuje w jego centrum. Jest przecież park w rynku, park przy placu Piłsudskiego, bliska Dybanka. Jednak są miejsca, gdzie mieszkańcy narzekają na jej brak. I tak na przykład mieszkańcom osiedla Wspólna i dalszych ulic doskwiera, szczególnie latem, gdy upał jest nie do zniesienia, brak drzew przy ulicy Kutnowskiej. Cień drzew dałby wytchnienie starszym osobom wracającym z zakupami z centrum miasta. Betonowo-asfaltową pustynię z resztkami krzewów przy krawężniku przypomina lewa strona ulicy Płockiej. Właściciele domów przy ulicy 18 stycznia cieszą się z nowego chodnika położonego po prawej stronie. Pomiędzy chodnikami a ulicą przewidziano pasy zieleni. Szkoda, że do tej pory nie zadbano o tę zieleń, ale i tak dobrze, że koszone są chwasty, jedyne rosnące tam u rośliny. Ulice wjazdowe to wizytówki, dlatego to o nie władze miast dbają najbardziej. Zdaniem gości przyjeżdżających do Gostynina, ale też i gostyninian wracających po dłuższej nieobecności, koszmarny widok przedstawia ulica Zamkowa. Brak tu jakiejkolwiek koncepcji architektonicznej. Każdy dom w innym stylu i tego już nic nie zmieni. Należałoby zastanowić się nad posadzeniem tutaj wysokich drzew, takich, aby ich korony zasłaniały dachy domów, różnorodnych w swej architekturze i nie zawsze zdobiących ulicę. Thank you.